kau pulang dulu. Oh, di kampung hati acok taibo sama mau ruih dado, tapi apa kadayo kau di kampung mato acok balinang rusuhan aku kunjung hilang nan kandung hendak manengan bangsailah kadadi pamenan diri mangkong kampung denai tinggalkan. Tolong iriangi denai barang ke membawa untung koklah tabangki batang terendam kau pulang dulu.